Jason Mohammad ydw i a dwi'n darlledwr gyda BBC Sport, BBC Cymru a BBC Radio 2. Cefais fy ngeni a magu yn Nhrelai yng Nghaerdydd o deulu Islamaidd. A chefais freuddwyd o un ddiwrnod yn cyflwyno rhai o'r sioeau mwyaf ar y teledu a'r radio. Es i'r ysgol yn Nhrelai a mynd i brifysgol i astudio Cymraeg a Gwleidyddiaeth yn Abertawe ac yna yn ôl i Gaerdydd i wneud teledu a radio yn y prifysgol. A dyma rai o swyddi BBC Sport, BBC Radio 2 a hefyd yn y Cwpan Ffeinal, FA. A dyma fi ym 1991 yn chwarae rygbi i Gaerau Ely. Ie, dwi yn gwisgo shorts. Tua'r adeg yma, pan ddywedais wrth bobl fy mod am weithio ar y teledu, roedd llawer o fy athrawon yn helpu fi. Yn arbennig, Misus Griffiths. Hi oedd fy athrawes Cymraeg. A dywedodd Misus Griffiths, Right, good boy, os ti eisiau gweithio yn y byd cyfrangau, yn arbennig, S4C, mae rhaid i ti dysgu'r iaith Gymraeg. Ac oedd hi'n cywir, achos dwi cael y siawns i deithio ar draws y byd yn gohebu a chyflwyno. A dyma fi yn cyflwyno ac yn cario cit yn bwysicach na hynny, yn y Dwyrain Canol yn gwneud y ffilm Yr Anialwch ar gyfer S4C. Mae rhaid i fi fod yn onest, dywedodd rhai pobl pan ddywedais fy mod am gynnal Match of the Day neu Final Score neu Radio 2, na fyddwn i'n cyrraedd yno. Ond roedd gen i'r penderfyniad i lwyddo. A dywedais i wrthyn nhw fy mod i'n gweithio'n galed iawn, gwneud mwy i lwyddo. Un o fy arwyr yw Muhammad Ali, y bocsiwr gwych. A dywedodd Muhammad unwaith, yn Saesneg, Champions aren't made in gyms. Champions are made from something they have deep inside them. They have to have the skill and the will, but the will must be stronger than the skill. Am eiriau hyfryd. A mae rhaid i ni meddwl amdanyn nhw. Maen nhw'n bwysig iawn. Ti'n gallu lwyddo, ond mae rhaid i ti gweithio'n galed. Falla ti'n gallu cyflwyno raglenni teledu, ond heb calon, dwyt ti ddim yn mynd i lwyddo. Wedi hynny, ges i swydd gyda'r BBEC ac yna symud i fyd chwaraeon. Yn gweithio ar y rygbi, gan weithio gyda legends fel y rhain. Yna symudais i mewn i bêl-droed, ac dwi wedi cynnal rownd derfynol Cwpan y Byd a rownd derfynol hefyd Pencampwriaeth Ewrop. Erbyn hyn, rwy'n cyflwyno Final Score a Match of the Day 2 a weithiau Match of the Day. A hefyd, dwi'n gwneud y Gemau Olympaidd. Dyma llun o fi yn barod o Gwpan y Byd. Mae'n swydd ddelfrydol. A dwi'n gwe a dwi'n gweithio gyda pobl anhygoel. Superstars mewn chwaraeon, superstars yn y byd pêl-droed. Ti'n gallu enwi nhw? Dwi wedi gwneud cyfweliadau efo Clarence Seedorf, Lothar Matthäus, Cafu, Zico, Ruud Gullit, Cesc Fabregas, Eden Hazard, Didier Drogba, Arjen Robben a llawer mwy. Aaron Ramsey o Gymru hefyd. Fy hoff gêm? Wel, Brasil 1, yr Almaen 7 yn y Cwpan y Byd ym Mrasil, o'n i yn y stadiwm yn darlledu yn fyw ar gyfer y BBC. Yn ddiweddar, dwi wedi bod yn Ffrainc ar gyfer Cwpan Rygbi'r Byd efo'r S4C, a hefyd dwi'n cyflwyno Cwpan Pêl-droed FA Lloegr hefyd. A dwi dal yn cofio y buzz pan o'n i'n cyflwyno Match of the Day yn Rwsia yn 2018 efo Alex Scott a Matty Upson. Felly dwi'n gobeithio y bydd y stori yn dangos y gallwch gyflawni hefyd. Dim ots pa ysgol ych chi'n mynd, chi yw'r dyfodol, a chi'n gallu gwneud unrhyw beth. Os oes gennych y gwaith caled a dysgu'r geiriau yn bwysig iawn, Muhammad Ali, chi'n gallu ffindo eich swydd chi. Falle, ti'n mynd i wneud y Gemau Olympaidd. Un peth arall dwi eisiau dweud. Mae rhaid i chi aim high. Diolch o galon. Right, oes na cwestiynau chi? Pa topic wyt ti mwyaf conflicted amdano? Pa topic ydw i'n mor conflicted o ran newyddion? Uh, falle y byd chwaraeon, achos dwi'n cefnogi Caerdydd, a weithiau mae rhaid i fi gohebu ac yn cyflwyno y gêm yn erbyn Abertawe. A dwi'n cefnogi Caerdydd, felly pan o'n i yn y stiwdio, pan oedd Caerdydd yn colli yn erbyn Abertawe, oedd yn rili really anodd i weud Caerdydd dim, Abertawe 4. Felly dim ond newyddion, ond chwaraeon yn rili, really, rili really anodd iawn. Diolch yn fawr iawn. Cwestiwn nesaf. Pwy yw y person mwyaf diddorol rydych chi wedi ei gyfweld erioed? O, stori wych yma. O'n i'n lwcus iawn. Yn 2008, o'n i yn Las Vegas am y, y gêm bocsio. Joe Calzaghe yn erbyn Bernard Hopkins. Ac o'n i mewn ffilm premiere efo Al Pacino, un o'r seren mwyaf y byd, yn y byd adloniant, y byd ffilm. Ac o'n i yna efo'r tîm o'r BBC, ac o'n i yna ar y carped coch. Gaethon ni gwahoddiad i weld y ffilm, ac oedd Al Pacino yn cerdded lan, ac oedd y ddynes yn gweud, ti'n gallu gweud pa gorsaf sy'n dod o? So o'n i'n gweud i Al, hey Al, Jason here, BBC Wales. Ac oedd Al Pacino, y Godfather, Scarface, Scent of a Woman, un o'r seren mwyaf y byd, yn gweud, Jason, my man! Ac oedd yn gweud high five i ni. Ac o'n i'n neud cyfweliad efo fo hefyd. Felly, ie, yeah, Al Pacino ydy'r ydy seren, seren mwyaf. Diolch am dy cwestiwn. Pwy sy'n nesa? A oedd byth gen ti unrhyw pryderon hunanol am ddim wneud e yn y byd teledu a radio? Wel, dwi'n cofio un person yn gweud, o oh, right, oce, okay, ti eisiau gwneud Match of the Day, wyt ti? Ti byth yn mynd i wneud na. A felly, fel ni'n gweud, os ti'n dod o ardal fel Caerau neu Trelai, dyna be ni eisiau. Dyna'r dan. A dyna pam o'n i'n gweithio mor galed hefyd i lwyddo. Felly o'n i jyst gweithio trwy'r amser, a felly dyma tip bach i chi. Mae rhaid ti wneud dy aroliadau, TGAU, lefel A, a hefyd yn y brifysgol. O'n i'n poeni tipyn bach, ond i fod yn onest, efo lot o bobl dda, nid jyst yn, yn y byd addysg, ond hefyd yn y byd gwaith hefyd. Mae gyda fi lot o bobl sydd wedi helpu fi, a felly mae hyn yn bwysig. Diolch am eich cwestiynau ardderchog, a mae'n bleser i weld chi gyd. Ydy gwrando ar fy stori wedi deffro eich diddordeb mewn gyrfa yn y cyfryngau? Dewiswch un yrfa newydd yn y cyfryngau, rhywbeth nad ydych chi erioed wedi ystyried o'r blaen, a'i ymchwilio. Beth yw'r cyflog? Pa sgiliau fyddwch angen? Pa gymwysterau fyddwch angen? Gadewch feddwl agored a hwyrach a byddwch yn darganfod y rôl berffaith i chi. Hwyl fawr!